منل شبع يقع. عرفتي ماما غتكون فرحانه فاش تشوف هاد لا فيديو، حيت دايما كتقول لي شوفي بنتي لبسي لي كولور زوينين، لو بلون وغوز بلو وداكشي، وانا دايما كنلبس كحل كحل كحل. جي غيماركيك بدلتي ستيل ديالك فاش تعافيتي. سي فغي وي سي فغي، انا كنت نشوفك ديما سبور هذا، ولكن ديغنييغمون شفنا لا غو وشفنا لا جي وشفنا ملي كنزعم كنقول خاصني نبدل شي حاجه في راسي. دائما شعر طويل، دائما شعر طويل. Et je me suis dit, c'est le moment de changer. D'ailleurs, j'adore ta coupe. Je tiens là, tu n'es pas tâché, c'est hyper cool. Et le seul quoi faire. La phrase qui fait un tic, ou la fille un tic, ou je peux dire la vérité, ou la saraha, ou la saraha. En fait, l'album, je vais faire le 21, faire 15 ovnias. Ça nous a pris 2 ans pour pouvoir travailler tout l'album. Alors, je me suis mis au style, j'ai essayé de faire un tour sur moi-même et sur mon environnement. اي بحال دابا فاش كنشوف شي حاجه عجبتني ولا ما عجبتنيش كنبغي نهضر عليها واخا ما نكونش انا عايشه. دونك سي فري كيا دي سوجي هايبر بيرسونيل في الالبوم، مي يا اوسي دي سوجي سوسيو. بحال اون كوبينا موا كتعاود لي على شي حاجه، غنقدر انايا جو فيسي دو ميتخ سا بلاص باش نكتب اغنيه كي فا بارلي دو هاد ليطا ديسبري دو هاد لا بيرسون. البارح كنت نسمع لي شونسون ديالك سوغ سبوتيفاي، جو دي مي فريمون سا في بلي. وي كتسمعي الاغاني ديالي في سبوتيفاي؟ Ça me fait plaisir que de plus en plus de personnes qui se mettent le mot sur des plateformes de streaming. Ça c'est hyper cool pour un artiste parce que le Maghreb, vu qu'on est au Covid et qu'il n'y a aucune source de revenus pour les artistes, la seule source de revenus c'est le flou qu'ils touchent mais le streaming. Forcément un artiste, avant de sortir un album, tu es stressé chouette. Donc actuellement, Manel, comment tu es psychologiquement? Waouh, je rigole. Mixed feelings, parce que on a tellement travaillé sur le projet, il y a tellement de personnes derrière, il y a tellement de stress, de nuits blanches, de sacrifices. Je suis pas du tout stressée parce que personnellement, je suis très satisfaite de le projet. C'est une pression en fait. C'est une très grosse pression. Et si je vous dis que je vais sortir et que je vais écouter une seule personne, là je suis satisfaite. J'ai vraiment kiffé de l'expérience, très très nouvelle expérience pour moi. J'avais très peur, j'appréhendais beaucoup. J'ai jamais fait ça. Ma plus grande peur c'était ouais, j'ai une belle canne. On est le bridge, une belle canne. Parce que quand je trouve un acteur ouais, quand je trouve une série ou un film, regardez le personnage. C'est le bon acteur. Et la vérité est vraiment top. انا بعدا
صافي هنا سالينا الوغ لو تشالنج الثاني غادي تمتنا بنت مسمومه في القسم جبت 20 على 20 انت جبتي 8 على 20 الله 3 2 1 اكسيون جبت 20 على 20 وانت بسمتي يا ماما غادي غادي تشويك غادي تشويك انا كسوله كسوله انا كسوله انت هاد القرايه غديري بها اصلا فرتي بهاد القرايه انت جبتي 20 اش غادي ديري بها غايشريو لي كادون هنا انا وحنا غنشوفو شكون اللي غادي ينجح في حياته انا ولا انت لا partie 3 on essaie de donner un max de conseils pour les jeunes qui te suivent sur Instagram. La confiance en soi اول حاجه مهمه بزاف سي فري كو بزاف د المرات sans le faire exprès كاينين دي بارون يقدروا يقمعوا ولادهم ولا ميم لونطوراج لا بلا ما دير هذه اللعيبه غير خليك في داكشي اللي كدير نيسي با دو فير شي حاجه اللي غتخرج على اوت اوف ذا بوكس وداكشي كامل سي جان كونساي ا دوني toutes les personnes qui nous regardent شوف تيقوا فراسكم الا كتعندكم une petite voix dans votre tête كتقول لكم راه بغيت ندير هذه الحاجه ديرها ديرها واخا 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 تسقط واخا تجيبها فراسك واخا تجيب الربحه سي با غاف باسكو ما كاينش شي واحد في حياته اللي نجح سان كوميتر دي زيرور سا سي سور سوبر ميرسي ميرسي يا سلام يا سلام وزكت راجيتا على كادو على كادو رائع جدا ان شاء الله غنكومبوزي اغنيه جديده بيتا انا بغيت نعرف القصه ديالك انت عرفتي راه بكينا في هذا في الاول ما انا عرفتي جوج علاش مشيتي Je me suis tellement mise dans le personnage que j'ai déprimé après le clip. J'étais en train de pleurer, mais genre, alors, ben je ne crois jamais le mot. Donc, il fait rien. Oh là là, ça fait mal. Tu voyais tourner autour de toi. T'es dans mon cœur, tu me voyais pas, mais j'étais là. نسمعكم اغنيه جديده نوريكم الكليب كاع انا مونطوني اخوان دابا غادي نشوفوا الاغنيه غادي نقطعوا هاد لابارتي ولا لا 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 تخشح لزيد تخشح بغيت نقول لك تقول لي اجي الدار لما ندور بيا غير الوقت اللي ضايع عليا صحاب ليك باقا مازال هادي